Äratuus. Ei pisti ma arvan. Okei, avata. Ära. Ei kuulub siia. Mina lendan M28-ga. See, mida te siin meie selja taga näete. Kaks õhukopterit, mõlemil istus siis üks sniper peal, võtsime ukse eest ära. Ja nüüd juba natuke kaugemale õpid lennuväljast kaugemale mitte surma saama. Piilume ka mootori õhuvõttu sisse. Tervist kõikidele kuulajatele. Te kuulate Sõdurilehe podcasti. Ja täna me oleme maha istunud Ämarisse. Oleme siin ühe M28-al, praktiliselt sõna otseses mõttes, tiival. Ja räägime juttu kahe piloodiga, kes töötavad Eesti õhuväes ja just lendavadki nende lennukitega, mida te hetkel näete siin selja taga. Ma olen saatejuht Kapral Grünberg ja saates on noorem seersant Jürgen Kiik ja kapten Lauri Malsroos. Tervist! Tervist! Tere! Küsimegi alguseks, et mis lennuvahenditega te lendate? Kas need ongi need, mis siin meie selja taga on? Jah, mina lendan M28-ga, see, mida te siin meie selja taga näete. Seal teie selja taga on veel üks lennuvahend L39, sellega ma ei lenda ja tegelikult juhtumisi Lauri ka vist ei lenda, nii et... See vastab tõele, jah, et mina lendan nüüd ka selle lennukiga M28, aga tegelikult palju pikema osa oma elust olen ma lennanud helikopteriga ja õhuväe kontekstis siis Robinson 44-ga. Ehk siis praegu ma lendangi nii selle lennukiga, kui siis ka vajadusel kopteriga. Aga kui tutvustaksite ennast kuulajale veel paari lausega, et kes te nagu olete selles maailmas, kui te ei lenda parajasti lennukiga? No, mis ma oskan öelda? Pereisa ja kohusetundlik kodanik. Ka minul on juba järel tulevad põlve tulemas mõni ja Jürgenist olema natuke vanem ja natuke pikem võib-olla lennukogemusega, aga kui nüüd enda mine kõrval jätta, siis eraelus ma olen selline tubli aktiivne inimene ja rahvaspordiga tegelenud peaaegu terve oma elu. Aga enne kui me hakkame pikemat juttu ajama, igaks juhuks ütlen kõikidele kuulajatele, et vahepeal võib siin mingisuguseid lennuvahendeid õhku tõusta. Siin võib käia kõlaritest emergency, just natuke aega tagasi käis, et see on osa sellest saatest, kui see tuleb. Aga alustame siis algusest, et kus te üldse ajateenistuse läbisite ja kuidas te jõudsite õhuväkke? Mina läbisin ajateenistuse staabi- ja sidepataljonis ja aasta oli siis 2007. Ja nagu siin eelnevalt sai mainitud, et ma olen spordiga rohkem kokku puutunud kui keskmine eestlane, siis ma läbisin selle spordirühmas. Ja õhuväkke tulin ma tööle kohe peale kooli lõpetamist, eks siis 2010 aasta sügisel, et mul läks selles mõttes üsna õnnelikult, et täpselt siis suvel lõpetasin ja sügisel oli siis kopteripilootidele konkurss õhuväkke ja sain siia tööle. Ja see oli siis Eesti Lennuakadeemias õppisite? Ja Eesti Lennuakadeemias õppisime, et Eestis kõik lendurid tulevadki Lennuakadeemiast, et see on tegelikult ainukene siis koolitusorganisatsioon, kes piloot õpetab. Ja mis on teie lugu? No, minu lugu on see, et ma tulin siia lennubaasi vaatama, see oli 95. Mingi aastapäeva airshow ja siis lihtsalt selgus, et on selline koht ka, üsna kodule lähedal, kus on võimalik töötada. Ja siis tulingi siia tööle, küll alguses ühele teisele ametikohale, aga siis viimasel kursusel Lennuakadeemias paralleelselt töötasin õhuväes ja kui juba litsentsi kätte sain, siis polnudki vaja kaugele vaadata. Eks siis kohe esimene mõte oligi see, et läheks õhuväkke, mitte näiteks Air Balticusse piloodiks või kuugile mujale? Ja tolle hetkel tundus see minu jaoks mõistlik valike. Minul, kuna ma olen 2010 lõpetasin kopteripiloodi eriala ja hiljem olen nüüd ümber õppinud, siis kopteripiloodi erialal on üsna keeruline kuhugi välismaale tööle saada ja kuna Eestis oli nagu tööpakkumine kohe nagu võtta, siis ma nagu haarasin härjal sarvist nõnda öelda, et mul tegelikult eelnevalt ei olnud nagu seda õhuväge kodagi välja vaadatud, et see oli selline natukene asjade või juhuse kokku langevus.
Aga kus üldse töötavad need kopteripiloodid, kes ei tule õhuväkke? Kes neid veel nagu värb? Piirivalve lennusalgas ja ega sellega suhteliselt Eesti tööpoolt piirdub ka. Et on ka mõnedel sellistel ärimeestel on oma erapiloodid, aga noh, neid on ütleme siis ühega sõrmedel kokku lugeda, et kopteripiloodi tööpõli Eestis on üsna siuke kitsake. Jäi veel vastamata, et kus teie ajateenistuse läbisite? Ma olin Viru jalaväe pataljonis ja juba väga ammu, kuskil 13, 14, 15 aastat tagasi. Aga tuleme nüüd tagasi siia lennubaasi ja küsin, et mis eeldused üldse on vajalikud selleks, et tulla õhuväkke just piloodina tööle? Ja et eks neid eelduseid on mitmeid ja terve nimekirja. Et esimene eeldus on kindlasti see, et peakski siis minema õppima lennuakadeemiasse. Näiteks meil või siis finantseerida iseseisvalt oma hariduse, aga no, see on pigem ametpiloodi jaoks 100 000 eurone väljaminek. Aga ja eeldusi on mitmeid. Lennuakadeemia siis teebki näiteks erinevad. Sul on kutsesobivus testid, isiksuse testid, psühholoogilised testid. Ja oluline on ka siis reaalainete vastu huvi, et laia matemaatika riigi eksam on kooli sisse astumisel seal nõutud. Aga kõige olulisem nendest asjadest, ma ütleks, on ikkagi motivatsioon. Et huvi peab olema, sest et teooriat on väga palju sellel alal, mida õppima peab. Ja kui seda huvi ei ole, siis on päris raske ennast nendest aastatest läbi vedada, enne kui lendamiseni üldse jõuad. Mina lisaks veel siia juurde, et peab ka olema hea tervis, aga ma võib-olla kummutaks selle müüdi, mis minu meelest on endiselt veel liikvel, et brillidega piloodiks ei saa. Et see tegelikult päris nii range ei ole, et saab ka brillidega või siis ka nagu kerge miinusega. Et on piloote, kes lendavad läätsedega, on piloote, kes lendavad brillidega. See on küll teatud mingisuguse piirini, ma täpselt ei tea, mis see number on. +/-3 dioptrit. +/-3, et eks siis see nagu tähendab seda, et brillide kandmine ei välista kohe piloodiks saamist. Et ma ikka aegajalt veel aastal 2023 kuulen seda siukest ekslikku arvamust. Ja mul oli see endal üks sama põhjus, miks ma ei läinud peale keskkooli põhimõtteliselt kohe piloodiks õppima, sest ma lihtsalt arvasin, et ei saa. Ja hiljem siis selgus, et ei olegi need nõudud nii ranged ja siis tegin sellise kannapöörde. Kas veel mingisuguseid selliseid müüte või uskumusi on, et kui sul on mingi niimoodi või niimoodi, et siis praktiliselt lennuki juhtimine on välistatud? Kohe niimoodi pähe ei tule, värvi pime ei tohi olla. Ja, et seda ma tean küll, et on inimesi, kes on väga nagu tahtnud ja nad ei ole selles mõttes värvipimedad, et nad näevad, et see käru on orants, lennuk on hall, see lennuk on võib-olla punane, aga kui neile värvipimedad teiste ette anda, siis nad sealt ei suuda neid numbrid tuvastada ja siis on kahjuks nende jaoks nagu siis teekond läbi. Et see on, ma ei tea, kas see on nagu müüt, aga see on, mis tegelikult nagu kehtib. Ma olen ise kuulnud ka veel seda, et mingist teatust pikkusest ka vist kas saab või enam ei saa, et kui sa oled liiga pikk, et siis see nagu ei mahu sinna kokpiti ära, et kas see on ka müüt või see ei ole müüt? See on müüt ja see ei ole müüt. Lennukipilootidel see ei ole nagu tegelikult väga teema, kuigi nendes väikestes õhusõidukides on väga kitsas, aga meil on Eestis ikkagi reaalselt lendavaid piloote, kes on üle 2 meetri pikad, et see otseselt nagu ei ole probleem. Kus see müüt võib-olla natuke nagu alguse saanud või kus see on nagu sellist indu saanud on need, kes kopteripiloodiks soovivad õppida. Et lennuakadeemias lennatakse siis Pakke Ravios, kes siis teeb seda lennupraktikat, on Robinson 22, selline hästi väike kopter. Seal on tõesti pikkadel inimestel on üsna kitsas ja seal on ka probleem, pigem tuleb selles kaalupiirangus, et seal see istme maksimaalne kaal ei ole väga suur. Et kui on selline pikk inimene ja ta on siuke natuke turskem ja jässakam, siis pigem võib see kaal seal saada probleemiks. Aga seal on ka ikkagi nagu ebamugav juba selline 1,95 m ja võib-olla nagu pikemad. Aga meil on Eestis ka kopteripiloote, kes on sellest pikemad ja on lendavad, et see nagu ei välista otseselt. Ja pigem on nagu see ka, et liiga lühike lihtsalt ei tohi olla, et sul jalad ikka peavad pedaalideni ulatuma. Et meil lennupraktika käigus oleme ikka näinud inimesi, kes panevad endale mõne kohvri või padja selja taha, et siis paremini pedaalideni ulatuda. Aga laias laastus saab nendest probleemidest ka ümber. Et... Kohvri ja padjaga. Just. Nagu autos alguses vaata lastele pannakse mingi turvaiste või mingi ka padi alla. Et... Jaa, põhimõtteliselt. Ja, põhimõtteliselt võid nagu Kim Jong-il ka need platformid alla panna ja saad ka oma asjad aetud.
Eesti õhuväes on ka mõni selline hästi pikk või hästi lühike piloot? Või? Meil oli üks naiskopteri piloot, keda küll enam ei ole teenistuses, aga kes kunagi oli, oli ka selline võrdlemisi lühikene ja noh, oli ka võrdlemisi selline kerge. Et tema käis üksi lendamas näiteks siis, et kopteri tsentreering piiridesse jääks, võttis kaasa sellise suurusjärgus 15-20 kilose mutrikoti ja pani sinna nagu lisaraskuseks ette. Sest muidu lihtsalt, kuna ta oli nii kerge ja kui veel olid nagu kütus ka teist paagid jõunud, et siis ta lihtsalt massi tsentreeringu läks nagu limiitidest välja, et ta pidi lisaraskustada. Et sellised väiksed omapärad on, et aga saab, kui väga tahta, siis ikka saab. Aga kui räägime veel nendest just teadmistest ja oskustest, et kindlasti õpetatakse seal lennuakadeemias ka kõike, mida on nagu vajalik, et lennukit juhtida, aga kui just tulla näiteks õhuväkke, siis mis teadmised ja oskused veel kasuks tulevad? No, üks samad oskused, mis piloodil ikka, et eks füüsikast 1,2 võiks nagu teada, matemaatikast vist võiks 1,2 teada, et lennuväeg ikkagi tuleb seal nagu ümber arvutamisi, seal olgas ka peast arvutamist nagu teha. Kindlasti ka nüüdsed põhilised metroloogilised teadmised tulevad nagu kasuks, et ilm tihti peale muutub ja peab ka lennuaeg natuke analüüsima ja vastavad sellele siis nagu otsuseid ümber tegema. Mis on erisusi, noh, lendamine on õhuväes samamoodi lendamine, nagu ta on ka siis siviilsektoris, et selle lendamise koha pealt nagu mingit väga suurt vahet ei ole, et eks loomulikult militaar poole pealt on kõnuksed omad asjad, mida on hea teada, et aga kui me jääme siin pigem lendamise juurde, siis minu otsa lendamine on lendamine. No, militaaris on mõned asjad lihtsalt juures, mingid protseduurid ja koostöö maapeal olevate üksustega ja nii edasi, et see tuleb lihtsalt nagu veel lisaks sellele tsiviilpiloodi poolele. Et igapäevaselt me lendame põhimõtteliselt ikkagi tsiviilõhuruumis, peame järgima neid reegleid, opereerima oma lende, planeerima vastavalt sellele ja siis lisaks tuleb veel see militaarpool nagu sinna juurde. Jah, et lennuühiga suhtleme ja samamoodi nagu liinilendurid, protseduurid on ka, olenevalt kompanist, kõikides ka tsiviillennu kompanides on omad protseduurid. Võibolla väike erisus ongi jah see, et neid maapealseid üksusi või kellega nagu suhelda on rohkem, et kui tsiviillennuses ongi sul ainult lennujuht, lennuinformaator, siis meil teinekord õppuste käigus on seal veel igasugu rida inimesi, kellega erinevatel sagedustel tuleb suhelda, et seda suhtlemisoskust võibolla läheb nagu isegi natuke rohkem maja või selline. Jah, paremini sõnastada. Hea suhtlemisoskus on kindlasti nagu hästi vajalik. Aga kui näiteks tuleb tööle selline piloot, et kes on käinud ajateenistuses versus, kes ei ole käinud ajateenistuses, mingil siis jumal teab, mis põhjusel, et kui palju nagu näiteks läbitud ajateenistus sellele kaasa aitab? Ma ei ole praegu kindel, kas õhuväkke saab. Ei, loomulikult saab tulla. Tüdrukud ikka tulevad, jah. Ei, lennunduse mõistes seal ei ole nagu väga suurt vahet. Et see, mida nagu ajateenistuses õpitakse, noh, ütleme, selline maaväe taktika ja kõik see, et seda me nagu igapäevaselt lennunduses ei kasuta ja seda kuidagi sellega kokku ei puutu tegelikult. Et seda võibolla mingitel õppustel on nagu nice to know või nagu hea teada, aga lendaval poolelt otseselt midagi sellepärast küll nagu tegemata ei jää, et keegi ajateenistus ei ole käinud, et see pigem nagu ei ole väga suur faktor. Ja et võibolla ainuke asi on, et kui sul on kirjas, et tänane ülesanne on mingisugune brigaadi toetuslend, siis sa saad nagu aru, mis üksusega on tegemist, et mingit tausta see sulle nagu avab, aga lendamise seisukohalt ülesande täitmise mõttes eriti midagi muuda nagu. Ja võibolla sa lihtsalt ka tunned seda süsteemi ja tead, et kes on kes ja mis reeglid umbes kaitseväes on juba, et... Seda küll, jah. Et võibolla on natuke lihtsam kohaneda. Paljud üldse sellist klassikalist jalaväe taktikat üldse teete, noh, enda nendel tööpäevadel või siis, ma ei oska öelda, nagu... Igapäevastel tööpäevadel, kui me siin ämaris oleme, sisuliselt null, aga õppustel seda ikkagi nagu tuleb, et kuna eelnevalt mainitud, ma olen nagu kopterikästi peal õnnanud ja erinevatel õppustel nagu näiteks kevatorm ja me käime seal mingisugust vaatluslendu tegemas, kedagi nagu otsimas, mingisugust õhutule toetust imiteerimas, siis seal on nagu ikkagi kasulik ja hea teada, kuidas maa peal liigutakse, kus mis üksused on ja noh, natuke üldse, mis manöövred nad nagu teevad. Et seal on tuli sellega ikkagi nagu kokku puutuda. Aga see oli jah, pigem nagu siis õppuste formaadis, et
Ja mis puutub sellesse, et kas me ise kuskil telkimas käime, ma ei tea, kas see oli nagu selle küsimuse sisu või mitte, siis ma ütleks, et ei käi. Et selle kohta on põhimõtteliselt anekdoot, et piloodi telki Rooma Pämblik, piloot küsib selle peale, et miks mul hotellitoas telk on üldse. Jah. Eks siis teie tavaliselt sööst agataga või kaeviku kaevamisega või laskmistega eriti kokku ei puutu? Ei, me jalutame lennukini täitsa tavalise rahuliku kõnnakuga üldiselt. Jah, no laskmine on võib-olla erand, et me käime ikkagi iga aasta teeme ka laskuskusteste, aga see on selline nagu lasketiirus, et sellised standardtestid, et kaeviku kaevamise ja selle roomamise ja pühärdamise ja selle me jätame maavärstele. Ja no me oleme selle kõik kunagi ära teinud lihtsalt. Ja, nii palju kui on ajateenistuses ja siin võib-olla tüürukud teevad siin SPK kursused, teenistuse jooksul nüüd siin õhuväes, aga peale selle nagu ei puutu kokku. Jah. Aga millised üldse teie sellised tavalised tööpäevad välja näevad, mida te teete ja millised, ja kas te asute nagu kogu aeg ämaris? Meie tavaline tööpäev näeb välja nii, et meil tööpäev oleb kell 8.15, siis esmaspäeviti meil on kell 10 on nädala briefing, mis on selline nagu suurem kokkuvõttev briefing, kogu nädala sellised tegevused, seal hulgas lennuülesanded, õppused, mis iganes ülemad jagavad sellist nagu olulisemat infot. Ja siis ülenud päevadel teisipäevast reedeni meil on siis kell 9 päevabriefing, mis on nagu sarnane, aga natuke võib-olla sellise väiksemas mahus, et siis võetakse kokku nagu, mis me siis nagu tööpäeval teeme, et seal põhimõtteliselt vaadatakse üle, mis ilm on, siis lennuülesanded erinevad, mis on lennuvälja seisukord, veel igasugune muu oluline info. Ja siis on nagu inimestel nagu teada, et mis siis ütleme see päev siin ämaris nagu meie üksuses toob, et laias lastus, kes kuhu lendab, kes millega lendab. Ja peale seda siis briefingud siis vastavad lennumeeskonnad, kes siis mingi juhusti kui lendama lähevad, siis tegutsevad siis edasi, et teevad oma meeskonna briefingu, valmistuvad lennu ette, võib-olla on see lennu peenemlev ette valmistunud ja asuvad siis nagu tegutsema. Mis ei tähenda seda, et me iga päev lendaksime, et meil on ka sellised tööpäevi, kus meil ei ole ühtegi lende, kas siis ei ole mingisugused tellimusi treeningud ette nähtud või siis ka meie kontekstis on ilm nagu väga suur faktor, et kui on ikkagi kehva ilm, madalad pilved, jäätumine, mis iganes sajab lund lärtsi, et ilm on see, mis meid ka ikkagi nagu just sügis talvisel kevadperioodil, mida on siis kolmveerand aastast, meid ikkagi nagu maa peal panub. Aga need tellimused on siis, millega on tegemist? No, tellimuslend tähendab seda, et siis keegi soovib, et me siis midagi kuskil teeksime või kedagi kuhugi veaksime. Et ennukki kontekstis see tähendab seda, et kas on mõni transportilend kuhugi välismaale, kas on mõni lend siin Eestis, mis saame ära teha, kas on mingi õppuste toetamine. No, kopteri kontekstis me välismaal väga palju ei käinud. Seal see pigem oligi siis, et kas me läheme mõnda õppust toetama, kas me transportime kedagi, et kopteriga ka me ikkagi viisime inimesi punktist A, punkti B. Või siis me teeme näiteks õhutulejuhtidega siin koha peal mingit treeningutega, mis on ikkagi nende poolne siis nagu soov, et me neid nagu siis toetaksime, aitaksime põhimõtteliselt. Et umbes midagi sellist oskad Jürgen lisada. Ei, ma arvan, et siin on kõik üsna öeldud, jah. Vastas küsimusele. Vastas küsimusele. Aga kas te olete mõlemad lennanud nii kopteri kui ka lennukiga? Noh, ütleme siis vahet pole kas piloodi või kaasreisjana. Ei, mina ei ole. Ma olen selles mõttes igav, et ainult ühe lennukiga uues lennanud, aga selle kohta nüüd Lauri oskab kindlasti lisada midagi. Jah, minul on selline huvitav karjäär olnud, et ma õppisin nagu sinu mainitud lennuakadeemus kopteripiloodiks. Tulin õhuvekka tööle aastal 2010. Lendasin siis, mis tänaseks päevaks olen juba 12,5 aastat lennanud, aga siin 3 aastat tagasi tuli lõplikult see otsus, tegelikult oli juba varasemalt nagu pikemalt nagu ette teada, et need kopterite ressurssi üks päev saab läbi ja neid tõenäoliselt nagu ei uuendata ja kuna ka uut platformi ei ole nagu otstarbekas hetkel veel või hetkel ei ole siis nagu visioon, et uus kopteri platform tuleks, kuna see on üsna selline kulukas ja ei ole hetkel nagu prioriteetide nimekirjas siis kõige kõrgemal kohal, siis 2019 tuli see otsus siis, et kopterid ikkagi lähevadki kinni ja pakuti siis kopteripilootidele võimalus siis ümber õppeks lennuki peale, kuna meil lennuki piloote vaja. Ja siis mina siis koos veel mõne piloodi kaarasime sellest võimalusest ja põhimõtteliselt tegime siis
teise ringi lennuakadeemias läbi, et õppisime nagu siis ümber. Mis sisuliselt tähendas seda, et me läbisime kogu teooria ja ka väga suures ulatuses sama lennupraktika, mis siis need, kes esimest korda lendama õppivad. Ja nüüd siis natuke üle pool aasta olema siis ka nüüd lennuki litsentsiga juba ja samal ajal ka siis veel kopteri litsentsiga. Mina olen siis nagu mõlema õhusõidukiga lendan järjepidevalt ja sellised inimesi meil õhuväes on mõned ja ma ei tea ka, et üldse Eestis väga nagu palju neid oleks, et see on pigem selline... Haruldane nähtus, et inimene... Pigem on haruldane nähtus, jah. Aga kui sa võrdleksid lendamine kopteriga versus lennukiga, siis mis sellised põhilised vahed on või kummaga sa ennast mõnusamalt tunned? No hetkel, kui ma ausalt öelda, siis ilmselt tunne veel kopteriga mõnusamalt, kuna ma olen sellega lihtsalt nii palju rohkem lennanud ja nii palju pikemalt lennanud, kuigi viimasel ajal ma olen rohkem lennukiga lennanud. On hästi nagu erinevad küll, et juba helikopteri ja lennuki nagu tööpõhimõtte, kuidas tõelt see õhus püsib, on nagu kardinaalselt erinev. Ja ka piloodi seisukohalt on nagu väga sellised printsipiaalsed erinevused, kui nii võib öelda. Aga saab mõlema ka lennata, et asju piisavalt nagu rahulikult teha ja läbi mõelda, mis sa teed, siis ei ole nagu probleemi. Siin on ka väike erisus see, et selle M28-ga käiaks alati kahekesi lendamas, et see on kahe piloodi õhusõiduk siis. Eks siis mina olen esimene ohmitser, mul on alati kapten kõrval, kes siis vastutab nõnda öelda ja siis kui sa mingi oma hakkama saad, siis ta aitab siin maageli öeldes. Aga kopteriga käime mõldundas ikkagi üksi. Et kopteri peal sa pead nagu üksi kõike nagu teadma ja tegema. Et mõlemil on omad plussid ja miinused, mõlemil on omad sellised ägedamad ja ma ei tea, kas nii saab öelda ka igavamad küljed, aga keeruline on nagu öelda. Aga mida sa arvad, kas sa hakkad ka tõenäoliselt mingi hetk kopterit juhtima või pigem mitte? Pigem mitte. Aga kui rääkida nendest harjutuslendudest, mida te teete või tellimuslendudest, siis kui pikad need tavaliselt on ja mis on olnud sellisemad, milline ta üldse keskmiselt välja näeb? See hästi nagu sõltub, et ma võibolla nagu seletaks kiiresti lahti, et on tellimuslendudes meie enda nagu treeninglennud. Need treeninglennud tähendavad seda, mida me teeme oma üksus siseselt, mis siis maageli tähendavad seda, et piloodid harjutavad mingisuguseid elemente siis regulaarselt, et nad maagelides rooste ei läheks. Et ikkagi, kui on häda olukord, siis nad teavad, mida nagu teha ja nagu muid protseduure. Et treeninglennud, nagu ka tegelikult tellimuslennud, need ajaliselt varieeruvad üsna nagu palju, et alates poolest tunnist, ühest tunnist kuni 3-4 tunnini. Kopteri peal need olid üldjates kuni 2,5 tunnini, kuna kopteril oli 3 tundi, oli nagu see maksimaalne aeg, mis tõhus püsis ja kuna alati peavad ikkagi väiksed nagu reservid jääma, siis kopteriga me üle 2,5 tunni nagu opereerisime nagu harva. Teine kord seda tuli küll ette, kui me reaalselt kütust kulus vähem, kui me olime planeerinud, siis me saime natuke pikemalt teha. Nüüd selle lennukiga saab ka oluliselt nagu kauem lennata, aga neid pikilende pigem nagu harvem, et laias lastus ma ütleks selline tund kuni kaks on selline kõige tavalisem. Ja mis näiteks muudab üldse ühe sellise treening või siis tellimuslennu nagu põnevaks või huvitavaks? No, kuna me väga palju just ei lenda nagu oksendamiseni nagu liini lennates, siis tegelikult eks meil iga lend on küllaltki nagu huvitav meie jaoks, ütleks mina veel, vähe kogenud piloodina. Mis muudab lennu huvitavaks, ma ei tea, vahelduv, muutuv ilmastik, muu liiklus ja tõenäoliselt uued sihtkohad. Mis on näiteks kõige huvitavam sihtkoht, kui on olnud võimalus lennata? Ma hakkasin täpselt linna täpsustama, aga võib-olla Saksamaale. Lihtsalt kuna see oli üks kõige pikem lend, mis ma olen selles mõttes ette võtnud ja kindlasti nagu meelde jääb. Mitte sellepärast, et see oleks hullult nauditav olnud, aga pigem seetõttu, et kuskil 4,5 tunnine lend hommikul joodud hästi palju kohvi ja lennukis on hästi vähe veed seesid. Võib-olla lisan see juurde nagu tava inimesele, et kui siin Lufthansa lendab 2 tundi suurusjärgus Frankfurti või natuke üle 2 tunni, siis meie lennuk lendab oluliselt aeglasemalt ja oluliselt madalamalt ja see võtab oluliselt kauem aega, maakeeludes 2 korda kauem. Et minul on, mina selle lennukiga ei ole nii pikki lende teinud,
küll olen ma helikopteriga käinud korra Leedus Kaunases ja pärast siis sealt nagu ringiga tagasi, mis oli ka selline nagu kahepäevane ettevõtmine, et kuna kopter lendab veel madalamalt ja veel aeglasemalt ja teda peab ka tankima regulaarselt, et see Leeduskäik oli juba siuke korralik ettevõtmine, aga väga huvitav oli. Mitu paagitäit kütust sinna Leetu läks siis? Me lendasime umbes korra tankisime teel sinna, kumbagil korral me olime paaki päris tühjaks lennanud, aga ütleme siuke kolmveerand paaki ja tagasi oli siis, kuna me lendasime tagasi Leedus nagu natukene pikemalt, siis tagasi teel oli enam vähem nagu kaks paagitäit, et Lätis seal Riia küljal tankisime ja siis noh, ütleme siuke siis kokku saime 3,5 paagitäit. Ma näen, et te olete praegu sellises tavalisest kaitseväe vormist natuke teistsuguses vormis. Kas see ongi see, millega te lendate või millist vormid üldse lennukis kannate? Jah, see on meie igapäevane töövorm, kui me lendamas käime, et meil on sellised rohelised tunked seljas. Tulekindlad. Nad päris hästi täpsustanud, ta ei ole päris tulekindel, ta on leegikindel, mis tähendab seda, et kui meil peaks mingisugune tulekahju kokpitis olema, et see on sellisest materjalist, et ta ei võta nagu kohe tuld. Et kui sa selle muidugi lõkkes, siis viskad seda üks, et põleb ära. Ja siia alla käib kas veel selline spetsiaalne soe pesu, ülevalt on siit natukene paista. See on samamoodi selline nagu leegikindel ja see ongi noh, põhimõtteliselt nagu ohutuse mõttes, et kui meil on nagu mingi tulekahju pardal, me ei saa nagu kohe maanduda kuhugi, meil on nagu natukene rohkem aega seal nagu tegeleda, üritada ennast päästa. Ja lisaks sellele, et nad on sellisest nagu spetsiaalsest materjalist, on need tunked ka niimoodi nagu disainitud, et siin on nagu palju taskuid ja asju, kuhu saab oma asju panna. Ja nad on ka äärmiselt mugavad selles hingavad väga hästi, et tihti peale tuleb ikkagi suvel hästi nagu soojas kliimas lennata, et seal lennukis ja eriti kopteris hakkab ikka väga palav. Aga niimoodi ei ole, et nagu kaitseväe vormid, et kui on siuksem jahedam illem, et siis paned soble alla ja noh, mida iganes lisad veel oma vormile, mis noh, sobib selle sisekorra eeskirjaga, et see oleks nagu mugavam, et lennukis vist sellist asja ei ole, et lisan seda, millega mugav on. No pigem me kanname ikkagi sinna ette nähtud riidevarustust, jah, et meil on igaks ilmastikuks nagu kõik vahelikud riided olemas, et ennem siia jalutsin sisse selle paksu musta talvejopega ka, et sellega on väga soe, pole probleemi. Et üldnudes jah, meil õhusõidukis nagu külm ei hakka, et küll hakkab külm see hetk, kui sa veel pole teda käima panud, aga lennukis ka, aga kindlasti kopteris läheb nagu hästi kiiresti soojaks, et see soojendus on hästi nagu siuke efektiivne, et ka talvel miinus 20-ga lendama minna, et harva ma pidin seda jopet sees hoidma. Küll oli muidugi kopteriga meil vahel sellised lende, kus me võtsime ukse eest ära, et meil oli vahel näiteks riplasti vaja vedada, et siis oli näiteks piloodi poolt ukse ees ära, et siis pidi küll jopeseliga panema eriti, kui oli talvine periood, et siis selle lendki soojaks, et see üks uks on olema siuke pool selle kopteri külg pinnast, et sealt sooja kadu oli päris märkimisväärne. Kuuldavasti on need jopesid sealt uksest välja ka lennanud? Seda ma ei kinnita, aga lükku ümber. Asjas oli sellest täpselt küsima. Sinu jope ei ole siis välja lennanud? Minu jope ei ole välja lennanud, jah. Aga ma usun, et suvel saab sealt mõnusalt jahutust, kui kabiinis on väga palavaks läinud. Jah, me suvel ka lendasime ikkagi soojama ära niimoodi, et me võtsime lausa nagu mõlemad uksed eest ära. Et siis kes nagu õhk väga hästi läbi, et see on juba päris mõnus ja teistmoodi päris nagu äge, et mis see varustust te veel lennukis kannate, et enne just seos kõrvaklappidega mainisite, et imelik on, et mikrofoni ei ole juures. Jah, kõrvaklapp on selline vajalik asi, millega siis nagu saab raadiosidet pidada nii kuulda kui rääkida. Kopterite peal me tegelikult kasutasime kohe sellest spetsiaalset kiivrit, kus oli siis kiiver, kuhu siis olid siis integreeritud kõrvaklapid, kus olid siis selline kaks visiiri ees oli said panna nagu tumedama visiiri, kui on päikseline ilm, oli ka läbipaiste visiir. Ja neil oli ka selline funksionaalsus, et kui peaks mingi linnuga kokku põrgalama, näiteks seda kopteri klaas ees selline väga tugev ei ole, et see lint sealt tuleb sul tuppa nagu üsna kindlasti. Et sellise kokku põrga puhul on sul nagu palju suurem võimalus nagu siis seda maandumine sooritada. Ja lisaks sellisel kiivril veel oli veel üks selline oluline omadus, et me öösel lendasime öövaatlusseadmetega ja need öövaatlusseadmed ka siis sai kiivri külge kinnitada, et kõrvaklappide külge teda nagu kinnitada ei saaks.
et selles mõttes oli see kiiver selline multifunktsionaalne asi ja lisaks veel, kui oleks olnud kunagi nagu mingi tõsisem selline hädamaandumine või tõsisem õnnetus, siis no, see kiiver ilmselgelt ka kaitseb su pead, mis on su kõige nagu nõrgem kehaosa võib-olla. Jürgen teab lennuku pealt paremini rääkida. Ei, mis meil see varustuses hunnik dokumente peab kaasas olema ja iPadi kasutame siin selleks, et navigeerimisele kaasa aidata. Ja siis praegu mul juhtus lihtsalt siin vormi küljes ripub alati ka siuke turvavöö lõikur, et siis vajadusel saad ennast välja lõigata. Ja kellel on turvavöö lõikur, minul on selline nugalausa. Ja ma võin kinnitada, et see nuga on väga terav, et ma olen kunagi mul peagu näpusele kotsast ära lõiganud ja turvavöö lõikur on saadi. Aga varustusest veel, et meil on ka päästevestid kindlasti kaasas, kui me üle veelendame. Et ja kui me lendasime helikopteriga, millel on üks mootor, siis seal ilmselt, kui üks mootor saba annab või katki läheb, siis hädamaandumine tuleb siin samma kuhugi vette. Ja kui oli ikkagi nagu jahedam veetemperatuur, mis siis on enamus aastast Eestis, siis meil oli kuiv ülikond seljas. Mis siis annaks meile võimalus, et kui me miski pärast sinna vette peame nagu jõudma, et me püsime seal elus nii kaua, kui nii pääste tuleb. Et siuke tavaline 10-graadine vesi ilma selle kuiv ülikonnata seal no, 15 minutit. Heaolul võib-olla on sul nagu eluemisvõimalust, et selle aega sulle keegi sinna järgi ei jõua, et kuiv ülikonnaga see suureneb kohe tunni, võib-olla pooledest tunni, et siis on juba nagu lootust pääsed. Et lennuk juba on see natukene parem, et olen kaks mootorit, et üks katki läheb siis juhtuvad midagi. Jah, kuigi kui me väga madalal merekohal lendame, siis meil samamoodi on ikka hea mõte see kuiv ülikond selga panna, jah? Õnneks ei ole vist teil kordek veel seda vaja läinud. Õnneks ei ole läinud, aga ja. Alati tuleb valmis oleks. Aga kui mina alguses olin SPK plus autoühi kursus, olin ka Ämaris siin, teenisin, siis meil pidevalt ülemad rääkisid sellist juttu, et kui te jätate prügi maha vedelema, siis see satub lennuki mootorisse ja siis lennuk kukub alla. Et no, loomulikult pole mõistlik prügi maha vedelema jätta, aga kas selles jutus on ka nagu muud tõed ära sees? No, sõltub prügist, jah, et... Komipaber vast mitte, aga mingid suuremad esemed. Jah, lennuk tõmbab need mootorisse oma õhu võttu või turbiini labade vahele ja siis võib päris palju kahju ikkagi teha. Jah, üldjoontes nagu see on selline startival maanduval lennukile, et tõenäoliselt võib-olla päris lennunnetus ei juhtu, aga miljonitesse küündivaid kahjusid küll, et lennuki mootorid on väga kallid ja üks paljas kilekott võib juba seal nagu väga palju pahandust teha ja kopteri kontekstis samamoodi, et kui see kilekott kuhugi näiteks sabarootorisse lendab, siis võib ka täiesti fataalne lennuõnnetus juhtuda ka kas või paari meetri kõrguselt, et selles mõttes kõik lahtine prügi on tegelikult väga ohtlik lennuväljale, selles mõttes see müüt peab tõesti paika, et igal juhul tuleksid kõik lahtised esemed ja lahtine prügi ära korjata. Ma käisin siin eelmine nädal ka ja siin oli ühes kohas isegi silt, et ainsalt mütsid, et nagu millega te ring käia võite, on need, mille on mingi soonik siin all, et teil on ka umbes sarnane... Põhimõtteliselt küll, jah. Seal, kus on nagu nõdada flight line või kus on see nagu... Lennuala. Lennuala, just. Et mille see mütsiga on see pluss, et see ei võta tuult alle ja ta on üsna hästi, see püsib peaküljas. Me räägime klassikalisest nagu nokamütsist, siis kui see nokamüts väga sul... tihedalt peas istu ja see nokk sinna tuul alle võtab, siis ta sealt minema lendab ka. Et suuremad õhusõidukid neid õhukeeriseid ja siis seda õhuliikumist tekitavad ikka väga tugevaid. Et sealt nagu lendavad ka palju suuremad asjad ära kui nokka. Ma ütles, et ma võin nagu lihtsa näite tuua. Ameeriklast helikopter Black Hawk, mis ka siin Eestis ikkagi päris juba regulaarselt suviti käib juba lõpustel. Umbes 10 tonni kaalub, mis tähendab ka seda, et saad umbes 10 tonni õhku käib sellest pearootorist läbi. Mis tähendab seda, et kui ta lendab sealt mingisugune, ma ei kujuta ette, startides maandumisel näiteks 3-4-50 meetri kõrguselt üle sealt mingite telkide, sul jaotelk korralikult kinnitatud ei ole, siis sa läheb sealt obstiga lendu, et seal all on see õhuvool on ikka päris võimas. Kinnitage jaotelkid korralikult siis. Jah, see on minutud isegi näide nagu elust enesest, et see küll kuhugi päris kopterni see telki jõudnud, aga ta masukohta muutis küll ja kui see kopter sealt nagu piga madalat üle tuli. Aga rääkides veel nendest lennuvahenditest, siis Eesti õhuväel ongi siis need helikopterid M28 ja L39, et kas teil on midagi veel?
Ei, meil midagi rohkem ei ole. Siin võib-olla saab ka täpsustada seda, et M28 Robinson 44 on tõesti huve nagu õhutükud. Need L39, mis siin on, need on tegelikult siin rendilepingu alusel. Ja see rendileping peakski nüüd varsti nagu ära lõppema. Kas tuleb uus rendileping selle samale platformile, kas tuleb mõni muu, kas ei tule üldse. Et selle kohta mingit puust punaseks vastust minutada veel hetkel ei ole, et kuulujut enne kui igasuguseid. Aga põhimõtteliselt tead, neid õhusõidukid on alati nagu renditud siis teistel firmadelt, et need ei ole otseselt nagu õhusõidukid. Ja noh, nagu ma siin juba eelnevalt mainisin, siis kopteritega on meil ka selline lugu, et meil on juba kaks kopterit on põhimõtteliselt juba nagu maha kantud. Üks on lennumuuseumisse antud, teine on siin, kes samari baasi sisse tuleb, tervitab selle esimese ringte juures, et neile on ressurss läbi saanud. Ja viimase kahe kopteri ressurss saab siin ka lähiaastatel läbi, et siis ka need õhusõidukid siis lähevad maha või noh, ühesõnaga siis enam ei ole venimegres. Kindlasti on nendega vaja ka neid nende tüübi koolitused, kui kaitseväes teevad autojuhid, teevad omale TAFi ja kümneka tüübi õpped. Siis millised näevad üldse välja lennuki või kopteri tüübi õpped? Noh, laias laastus kõigepealt on teooria õppe. Kestab, ütleme, paar nädalat. Omandad teooria teadmised, teed selle kohta mingi testi ja siis edasi on lennupraktika. Kõigepealt lendad lennuvälja ringe, õpid lennuvälja lähedal mitte surma saama ja siis lendad juba natuke kaugemale, õpid lennuväljast kaugemale mitte surma saama ja laias laastus nii see käib. Sa võid Jürgen täpsustada ka, kus seda lennuki tüübikoolitust tehakse? Ja meil tehakse seda Poolas, sellepärast et lennuk on Poolas toodetud. Nii et siis me saame kuu aega elada suurepärases mieletsis. Jah, kopterite peal see on natuke teistmoodi, et oli teistmoodi. Natuke võib mineviku formaadis rääkida, aga Lennoka teemas või noh siis pakkeravius, kes seda nagu praktikat teeb, lennatakse Robinson 22-ga ja õhuvägi lennatakse Robinson 44-ga, et need on hästi sarnased õhusõidukid. Neil on küll eraldi tüübi koolitused, aga noh, maagi lõldes, kui sa koolis selle 22-ga lendama õpid, siis selle 44-ga ei ole, see on midagi nagu väga keerulist. Ta on lihtsalt natukene suurem, neljakohaline kahekohalsusemel, tal on hästi natukene võimsam mootor, aga põhimõtteliselt on ta väga nagu saanud õhusõiduk, et selle tüübi koolitus siis tehti siin õhuväes nagu koha peal. Ja see minu teada ei kestnud nagu väga pikalt, aga põhimõte on sama. Alguses natukene teooret, õpid teoreetsedased ära, teed testi eksami ja siis lennupraktika otsa. Aga mingid, kui lendama minna, siis kas teie peate ka mingisugust nii-öelda sõidueelset kontrolli tegema, et kaitseväes näiteks autodega on alati see, et enda kontrolli kõik mingid vedelikud tuled viled ära. Et kas teide ka seda teete ja kuidas see käib? Jah, teeme ikka, et igal õhusõidukil teeb siis kas kapten või siis lennumeeskonna liige teeb siis nõndada selline ülevaatuskontrolli, mis laias laastus näebki nii välja, et ta siis kõnib ümber lennuki ja vaatab, kontrollib siis kriitilised asjad nagu ära, et kõik sellised tähtsamad detailid oleks küljes. Et võrdluseks, et siin M28-al sa pigem nagu vaatad ja sa katsud üsna nagu vähesed asju, mõnda luuki võib-olla katsud, kopter, mis on oluliselt väiksem, seal oli nagu rohkem seda, et sa pidid nagu käega hästi palju tased nagu üle katsuma ka nagu kindluse mõttes, kuna see lihtsalt see liigi pääsetavus, juurde pääsetavus oli nagu palju parem. Aga põhimõte on sama jah, et kes läheb lendama, peab ise lõplikult veenduma, et see õhusõiduk on lennukõlbulik, ehk siis lõplik vastutus sellest ikkagi on alati õhusõiduki kaptenil. Ja lisaks, et üks asi, mis ta, lisaks detailidele, mida veel alati vaatad, et sul mingisugused hüdraulika ega kütuselekkeid ei paistaks. Ja jah, et kui see lõhusõiduk on mingisugune kahtene loik kuskil all on, siis see üldnud on seal nagu hea märk, et siis tuleb alati nagu tehnikut, et üle küsida või ise nagu üle vaadata, et miks see seal on ja kuidas see sinna tuli ja kas see tuli sellest lõhusõidukist või see oli selle juba ennem põrandal. Et just, et sellest ei ole abi, et viime lõhusõiduki mujale ja siis loiku pole. Palju teie üldse sellist tehnilist poolt õppisite, et äkki see on pigem nagu tehnikute teema, et palju teie näiteks oskaksite ise nagu just sellist tehnilist poolt näiteks mingid väikseid asju parandada või niimoodi? No parandama meie ise siin ei hakka, aga meil peab seda tehnilist teadmist olema küll oma jagu, sellepärast et süsteemidest selline põhjalik arusaamine, et see siis tagab nagu selle, et kui sul on mingi ebastandardne olukord, siis sa nagu saad aru ka, et millest see võibolla on tingitud või mida ma siis tegelikult nagu tegema pean, et muidu kui sul neid tehnilisi teadmisi seal all ei ole, siis sa teed lihtsalt nagu mingid tegevusi ja sa võibolla ei mõista nagu miks sa seda teed.
Ma saan nagu hea näite tuua helikopteri pealt, et Robinson, kes on selle helikopteri nagu tootnud, ja nendel siis oli põhimõtteliselt piloot, piloodipädevusega inimene tohtis teha kõige lihtsamat 50 tunni hooldust ise. Aga see sisuliselt tähendas seda, et ta vahetas õlifiltri ära, mis ei ole väga keeruline, ja kontrollis mingisuguse hulga asju. Aga kõik, mis seda edasi tuleb, ikkagi selline nagu suurem hooldusremont, see ikkagi on jah, tehnikute nagu rida. Aga põhimõtteliselt on sama, et piloodina sa pead nagu aru saama, kuidas sul need süsteemid töötavad, miks midagi teeb. Jah, mis Jürgen juba rääkis, et siis sa nagu oskad ka reageerida mingisugusele eriolukorrale või hädaolukorrale, et ellu jääda. Ellu tahame me kõik jääda. Pigem küll. Pigem kindlasti. Aga siis lähmegi, vaatame, teeme lähemalt tutvust. Nii, tervist. Jah, meil on siis siin M28. Kohe alustame selle lennuki lennueelset ülevaatust. Võibolla ennem siis paar tehnilist spekki selle lennuki kohta, et laastus tal on kaks turbopropeller mootorit, kokku 1100 hobujõudu, korda kaks. Lennuki kiirus, tüüpiliselt me lendame sellega kuskil 140 kuni 160 sõlme. Ehk siis see teeb kuskil 260 kuni 300 kilometrit tunnis. On meil see kruisikiirus. Lennukõrgus, kus me tüüpiliselt lendame, on kuskil 10 000 jalga, ehk siis 3 kilometrit. Lennu kaugus, ütleme soodsate tuuleolude korral kuskil 1300 kilometrit. Pigem tasuks lennukite puhul rääkida siis endurance'ist või siis kestusest, et kaua lennuk kõhus püsib. Aga kuskil maksimaalselt 5 tunnise lennu me saame planeerida väga, väga ökonoomitades. Nii ja lennuväline ülevaatus siis selle lennuki puhul hakkab siit poolt. Kõigepealt vaatad, et klaas on puhas terve, kojamees on küljes, siis on meil siin sellised kaabaluugid, et need oleks kenasti kinni. Siis meil on siin pidootoru. Selle abil me saame infot õhusõiduki kiiruse kohta. Vaatame, et siin ava on vaba. Siin on erinevad ventilatsiooniluugid, igasugused katted, et oleks korralikult kinni. Esitelik. Tuleb veenduda siis seisukorras, et kuskil ei oleks mingisuguseid lekkeid, ei ole refi pragunemist ega midagi muud, mida siis võiks märgata. Nina koonuse puhul ka lihtsalt vaatame üle, klambrid on kinni. Siin teisel pool siin samamoodi veel üks pidootoru jäätumise sensor. Siin jõudes mootori juurde vaatame, et see liigub vabalt. Vaatame propelleri labad üle, et ei oleks suuremaid kahjustusi. Ja siis piilume ka mootori juubõttu sisse. Just, et ei oleks vahepeal mingid võõrkehasid sinna sattunud. Siis peateliku puhul kontrollime refi ennast. Mingid suuremaid pragusid ei ole, kulumist ei ole või et kulumine on lubatud piires. Siis pidurite korrasolu ja samamoodi siis siin nagu hüdraulika lekked ka võimalikud, et sellel silm peal hoida. Siis siin on meil refidel on peal sellised märked, ref ei tohi olla liikunud välja ümber, et seda võib ette tulla. Ja samamoodi siin on ka indikaator, mis näitab, kas pidurid on olnud üle kuumenenud või mitte. Siis siit edasi liikudes mööda tiiva äärt vaatame lihtsalt, et mingid vigastusi ei ole, et kõik oleks nii nagu tavapäraselt. Tiiva otstes olevad navigatsioonituled, et oleksid terved, staatilise elektri hajutajad, see on nüüd see pulk seal, et need oleks meil olemas. Lennuki tüürpinnad ja klapid, jällegi vaatame nende ühenduskohtasid, et siin poldid, mutrid, kõik on alles, et varu väljapääs. On kenasti suletud, antennid on terved. Lennuki tagaosas siis veel erinevad õhusõiduki tuled, tüürpindade liigendid. Et jällegi kõik mutrid poldid oleks omal kohal. Enne lendu see luuk on loomulikult kinni ja sellised kirjad. Kõik on kindlasti näinud, need on üldiselt üsna levinud. Võtmehoidjad müüakse, selliseid on väga popid. Et kõik sellised asjad oleksid siis eemaldatud.
Rehvi seisukord, hüdraulika, võimalikud lekked ja siis veel ka mootor. Ja pilume sisse uuvõttu ja põhimõtteliselt ongi kogu muusika. Vaadake siin, et pead proppi ära ei löö, kui sisse astate. Nii, et siin on meil siis M28 kokpit, lennuk nagu lennuk ikka juhis, pedaalid seal all. Lennuki kaasid siis ja propelleri reguleerimishoovad. Siis meil on siin erinevad näidikud, meil on GPS-id, meil on ilmaradar, mis on küll praegu välja lülitatud. Siis indikaator, mis näitab meile meie kiirust. Üks indikaator kõrgus jaoks. Minu pool üks tegelikkuses on neid siin lennuks rohkem. Et mõlemal meeskonna liikmel peab siis vähemalt üks olema. Mootori vääne, temperatuur, õlirõhk ja siis kütusekulu. Nuppe on väga palju erinevaid, et midagi siin kiiresti välja tuua. Kütusesüsteem, selle reguleerimine. Erinevad tuled käivad siit sisse, siis meil on lisaks ka kommunikatsioonipaneel. Ja laias laastus ongi kõik, ma arvan. Aga oleme siis tagasi jõudnud siit tuuri pealt. Oleme taas istunud maha siia selle toreda ratastega tehnikalauakese taha ja räägime ka natuke koostööst liitlastega, et tegelikult Ämaris põhiline lennutegevus toimub siiski ju liitlaste poolt ja koostöö on ka siis põhiline asi, millega õhuvägi tegeleb. Ja küsingi, et palju teie üldse liitlastega koostööd teete ja milline see välja näeb? No M28 puhul ma võin lihtsalt öelda, et mida see lennuk on teinud, et ta on mänginud liitlaste jaoks siis nagu slow moving targetit, ehk siis aeglaselt liikuvad õhusõidukid, mida näiteks on vaja tuvastada ja kiiresti liikuvad õhusõidukite nagu Eurofighterite jaoks näiteks on see siis paras challenge, et nad üldse suudaks nii aeglaselt lennata, kui meie lendame ja seal kõrval siis nagu õhus püsida ja et jah, see on üks ülesanne, mida me oleme teinud, aga lisaks fotolende, selle M28 pealt näiteks, kui on vaja pildistada teisi õhusõidukid, teha sellised asju. Et minu kogemus sellega piirdub, Lauri? Minul ja selle M28 pealt puudub üldse igasugune kogemus nagu liitlastega koostöös, kuna ma olen sellega lihtsalt nii vähe lennanud. Aga kopterite pealt meil on olnud väga erinevaid nagu harjutusi, et näiteks ühel kevatoormil me tegime sellist harjutust, et meil oli kaks õhuveekopterit, mõlemil istus siis üks sniper peal, võtsime ukse eest ära ja siis põhimõtteliselt meie siis oli selline missioon, et kaks, veel isegi kolm ameeriklaste Black Hawki viisid siis eri üksuse maastikul paiknevasse kohta, meie siis turvasime seda. Reaalselt tegi välja siis nii, et meie siis lendasime natukene seal ees varem kohale, madalalt kiiresti tegime kiire siukse alaluure ja siis võtsime ennast sinna nagu positsioonidele, snaiperid siis turvasid ja meie siis olime riplennus on nii kaua, kuni siis kolm Black Hawki siis järjepanu sinna siis ühe rühma suuruse, siis siukse üksuse nagu maha panid suurusjärgus 30 meest, et seal umbes 10 võitjat oli siis igas kopteris ja üks selline harjutus oli meil üks aasta. Et kopterite peal ka neid harjutusi on nagu olnud ikka. Aga just kui liitlastest rääkida, et kui tihtidel toimuvad mingised sellised ühised õppused või ettevõtmised? Ja raske öelda, kas mingi 3-4 korda aastas umbes või? Pigem ühed ongi sellised suuremad õppused, nagu kevatorm näiteks, et siis me nagu teeme, osaleme koos mingitel missioonidel, lendame koos. On loomulikult sellised üksikud erandid muudel aastaaegadel ka, aga pigem mitte nagu väga palju. Et see L39, nemad nagu lendavad isegi rohkem, et nemad teevad need sihitamistreeningud üsna palju. Aga nagu ma siin mainin, siis ei mina ega Jürgen selle õhusõidukiga ei opereeri, et me nagu päris täpselt oska selle koha pealt öelda. Aga mõne välismaa hävitajaga olete saanud ka siis lennata või mitte, et noh, näiteks kas või kaasreisijana? Ei ole kahjuks. Ei ole, jah. Aga on põhimõtteliselt ka selline võimalus, et tekib?
Ikka on, jah. Kunagi oli selline võimalus, aga siis oli nagu üsna vähesel määral need inimesed said ja käisid kõrgemad ülemad seal kaasas, ma mäletan. See oli üsna ammu juba 10 aastat tagasi. Aga kui välismaalased käivad siin ja liitlased, siis kas ka teie käite välismaal ja kui sageli ja kus? Mainisite, et Poolas on olnud küll tüübiõppe, aga kusagil veel midagi? No, eks me ikka lendame teistesse riikidesse ka, kui on vaja mingid transportlende teha. Ja. Aga väga detailseks ei hakkaks siin, siin minema. Ja pigem on selline ikkagi, et ennatakse nagu transportlende kedagi kuhugi viiakse, aga et kuskil mingite lõpustel koos osalemine, koos opereerimist meie välismaal, seda nagu pigem ei ole, et et kopteriga me käisime iga aasta ADA siis õppustel, aga seal ka pigem nagu me ikkagi lennutegevuse kontekstis nagu ei teinud liitlastega selles mõttes koostud, et me lihtsalt olime seal õppus ära, me tegime seal oma lende, mis me tegime, aga meil ikkagi see tegevus piirdus meie enda nagu õhusõidukitega. Vanasti oli, ma saan aru, kui meil Anvel lendas, siis An2, kes teab, see teab, metsavaht, et ma saan aru, et see oli Airshowdel kõva hit olnud, et selle kolla käidud ka kaugemates kohtades. See oli Airshowl jah, üks suuremaid hitte üldse, see oli kõvem hit kui kõik modernsed tehnika viimase sõnad sellepärast, et oli selline nagu unikum, väga nagu siuke harukordne asi, et ega siin mujal kui Ida-Euroopas nendega juba ammu ei opereerita, isegi siin Ida-Euroopas opereeriti üsna vähe, et siin Eesti oli üks nagu viimaseid, et jah, kui see kuskil Airshowdel käis ja nad käisid ikkagi Suurbritannias ja Taanis mitu korda, siis mis seal koha peale käin, me saa seda kinnitada, aga kõik on rääkinud, et see oli väga suur atraktsioon. Eks siis ka vahepeal lihtsalt selliseid showlende teete? Jah, Airshowdel osalemisi on ikkagi nagu ette tulnud, küll mitte väga palju, aga kopter on ka käinud 2 korda vähemalt Taanis, ma julgeks väita. Ma ei tea, kas M28 on kindlasti käinud mõned korrad, aga see on pigem selline mõnikord mõne aasta jooksul, mitte nagu iga aastaselt. Jah, et enamus maksumaksja rahast läheb ikkagi kaitsevõime tagamisse. Aga millised... Sõhuväel on üldse ka selliseid täiesti enda õppuseid ja millised need välja näevad. Eks siis ei ole nagu kevatorm, et mis on paljude üksuste koostööharjutus, vaid ongi ainult, et ainult õhuväelased käivad kusagil. Võtlen, jah, tahtsid öelda midagi enam? Ei. Ei, et meie jaoks enamasti õppustel nagu väga midagi muutu, et selles mõttes, kui me saame lennu üles anda, siis me täpselt samamoodi nagu igapäevaselt planeerime oma lennu, teostame selle, et õppuste ajal võib-olla jah, seda... Tausta on rohkem õhusõidukid, on võib-olla natuke rohkem õhus, aga... Meil on siin hämaris olnud üks selline baasisisene õppus, ma ei tea, seda nüüd see aasta oli ka varasematel aastatel kord aastas, kus me siis nagu hämari baasisiseselt erinevate siis üksustega harjutame nagu läbi, mis hõlmab siis nii erinevat maapealset teenindust kui ka siis erinevad õhusõidukeid. Ja põhimõtteliselt see ongi siis nagu hämari baasisees ja ümber, et see on nagu selline õhuvesisene üritus. Aga lõpetuseks ma küsin siis sellise huvitava küsimuse, et kui saaksite juhtida ükskõik millist õhusõidukit, siis mis see oleks ja miks? An2, aga ma lasin selle võimaluse vähemus käest ära, et see enam ei lenda. Et see oleks kindlasti väga põnev olnud, et selline vana nõukogude raud. Aga jah, ja tegelikult ei tea minul sellist otsas, et mingit väga sellist tunnistust ei ole, et iga õhusõiduk on omamoodi lahe ja põnev ja ärakordne. Jah, suht sama, et kõik lennukid on ägedad. Et, aga noh, hävitajaga lendamisest ära ei ütleks ja C17 on suht seksikas ja Pilatus PC12. Ja, et mida iganes, antke ja ma lendan hea meelega. Jah, et ma lisan juurde, et kuigi me küll igapäevaselt ei opereeri, siis mina olen selle L39-aga käinud korra nagu kaasas reisjana ja siis ka anti natukene ka mulle linnata, et ma... Päris surmasõlme ei teinud, aga mõned viirangud ja pöörangud ikkagi nagu sain teha, et oli ka sõik omamoodi põnev hoopis teistmoodi kui kopterigel natte, millega ma toega opereerisin. Aga tuleviku vaadetest, kas kunagi võiksid Eestil olla ka päris oma hävitajad? Kunagi kindlasti, aga sinna läheb ilmselt natuke aega. See ei ole välistatud, jah, aga selleks peab eelkõige tahet olema. Et tegelikult see ei ole võimatu. Selleks peab jah tahet olema, näheks lihtsalt Eesti riik peab nagu arenema ja kasvama ja see on
et oleks hävitajad mõtted pidada, siis on, peaks see vähemalt mingisugune, mingisuguse suurusega üksus olema, mingi eskadrill või täpselt ei tea, mitu õhusõdikit sinna kuulub, aga laias plaanis see on selline päris suure eelarvega nagu asi, mida ülal pidada, et hetkel siin lähitulevikus on see võibolla natuke käib üle jõu, et aga vaatame, see mõttes paarikümne aasta pärast, miks mitte. Aga suur tänu teile selle jutuajamise eest ja tänan ka kõiki, kes seda saadet kuulasid. Ma olin saatejuht Kapral Grünberg ja te kuulasite Sõdurilehe podcasti. Aitäh! Aitäh kutsumast! Ja jälgige ka Kaitseväge Facebookis, oleme Sõdurilehe alt, on olemas ka õhuväelehe külg, kes rohkem soovivad õhuväe kohta lugeda. Ja Instagramis oleme @kaitsevägi.edf. Kui soovite kuulata mõnda kindlat teemat või rääkida juttu kinda isikuga, siis andke sellest meile kommentaarides teada. Aitäh teile ja näeme järgmises episoodis!